Salut toi, j'espère que tu vas bien. Eh oui, chose aussi improbable que le retour en grâce de Lindsay Lohan, tu es invité au mariage de l'année. Et clairement, tu peux pas y aller comme ça. Allez, prends tes clics et tes claques et en route pour le château de Vincennes. Pour envoyer du pâté vegan, je te propose 2 looks. Un premier, ambiance champêtre, à base de tresses épis et de robes à fleurs. Et un deuxième, plus chic, totally appropriate pour le royal wedding de la pop music. Allez, on commence tout de suite avec le maquillage du premier look. Prépare ta peau avec une base de teint, puis applique une fine couche de fond de teint et de correcteur là où tu en as besoin. Pour reprendre quelques couleurs, fonds un blush crème sur tes pommettes et applique un enlumineur pour raccrocher la lumière. Fixe ensuite ton maquillage du teint avec une poudre compacte et balaye les bombées de ton visage avec une poudre de soleil pour le côté bonne mine. Pour changer un peu, je te propose maintenant d'appliquer ton rouge à lèvres avant de réaliser le maquillage des yeux. Allez mamie, on sort de ces petites habitudes. Perso, j'ai choisi un rouge à lèvres corail, mais tu fais bien comme tu veux. Une fois ton rouge parfaitement appliqué, tu peux sortir tes pinceaux. Bon, un mariage, c'est vraiment pas le moment de se la jouer cirque du soleil. Alors je te conseille un look simple, mais efficace. Commence par appliquer une teinte rosée légèrement irisée sur toute ta paupière mobile. Pose ensuite une teinte marron mat dans le creux de ta paupière, ainsi que sur ton ras de cils supérieur et inférieur pour donner plus d'intensité à ton regard. Une bonne couche de mascara waterproof pour éviter de ressembler à un panda après la cérémonie, un petit coup de crayon à sourcils pour redessiner ta ligne et tu es prête! Pour fixer ton maquillage et en même temps rafraîchir ton visage, tu peux vaporiser de l'eau thermale ou une brume hydratante. Fraîcheur de vivre. Tu connais la suite. Passons maintenant à la coiffure. Je te rassure tout de suite, rien de compliqué. Juste une petite tresse épi des familles. Commence par faire une queue de cheval sur le côté et attache-la avec un élastique. Divise ensuite ta queue en 2 parties et tiens-les bien fermement. On va maintenant commencer à tresser. Prends une mèche à l'extérieur de la partie droite et intègre-la au côté gauche. Prends ensuite une mèche à l'extérieur de la partie gauche et intègre-la au côté droit. Et voilà, il ne te reste plus qu'à continuer comme ça sur toute la longueur. Si comme moi tes cheveux sont dégradés, tu risques malheureusement de ne pas pouvoir les tresser jusqu'au bout. Tant pis, t'en seras pas moins bonasse de la touffe pour autant. Et voilà, il ne te reste plus qu'à enfiler ta robe à fleurs et tes compensés et à attendre l'arrivée des fiancés. N'hésite pas à aller te balader autour du château et à taper la pause, la vue est plutôt pas mal. Pour le deuxième look ambiance mariage princier, j'ai juste troqué mon rouge à lèvres corail contre un rose bonbon. Pour la coiffure, je te propose de réaliser un chignon beaucoup plus facile à faire qu'il n'en a l'air. Si comme moi, tu as le crâne plat et les cheveux filasses, commence par vaporiser un spray texturisant sur toute ta chevelure. Crêpe ensuite tes racines pour donner du volume à ton futur chignon. Une fois que tu ressembles à Affida Turner, fais une queue de cheval au niveau de tes oreilles, puis tire les mèches du haut du crâne afin de conserver le volume du crêpage. Crée ensuite un trou assez large juste au-dessus de ton élastique et roule ta queue de cheval à l'intérieur. Une fois que tous tes cheveux sont bien en place, utilise des pinces plates pour bien fixer ton chignon et lui donner la forme que tu souhaites. Et voilà, petite robe, petits escarpins, petit salut princier, et t'es prête à te fondre dans la masse d'happy few hypocrite qui parie déjà sur la date du divorce. Allez, je te souhaite bonne chance et te dis à bientôt pour un nouveau tuto beauté. Et surtout, reste digne.